Ayya, lan darii ko ɓaawo cour, wata neeɓu kan tun goy mi habbi. Sa neeɓi aray ko an anndi to min o mi naatay wo. Awa. Ta neeɓu tun de, yo. Ka yona maa kadi, nanaa ka kadi. A faamude? Au fait, ko mi faala, ko yaa yii han, seliraa lan no yiirɗaa lan non, nan. Selaa lan no yiirɗaa lan non. Ɗa nande ɗum ko ɗon? No nande. Hein? J'en ai marre de tes problèmes. A nani ka, selan no yiirɗaa lan non fes, mi faala ko fus hakkunde men hannde kadi. Selan, a nani, selan no yiirɗaa lan non. Ok, c'est bon. Eyo. A gayni. Ahan. Noddaa lan, mi yi'a appel ma on, mi weltora mo, mi doga, mi ara, mi tawa ma. Tawa ko sifa ɗum ɗo wawɗaa lan wowlan. Ok, problème alaa. Mi nanii mi jaɓii ka wi'ɗaa ɗon mi sele ne. Sa annduno ko hombo woni min, a woltaano ko wolɗaa ɗo. Ɓay non a anndaa ko hombo woni min, oya tuma lanndino ko min woni hombo. A ko min woni Amadou Laliya, a faami? A faamude? A lanndotono kadi jaaja ma ko hombo woni lan min. Ɓay non ko ɗon ala wolande jooni. Mi hollete kadi ko min woni hombo, aɗa ɓuri ni kadi si Min mi sikkude enne kaŋŋe tumba woni A faamude? Mi haalanii ma. A annday e nga'al ko hombo woni Amadou Laliya, mi aranii ma anndu. A nodduno lan, ko ɗum ɗo marɗaa ko wollanɗaa lan, kaɗa mari ko ɓeyɗaa mi yaa. Min a kambanii lan, awa en ndaare. Enen ɗiɗo. Haalanii ma ko mi haala. Min ni enen ɗiɗo en ndaare. Min ko siɗa Siɗa faala inne ko an e tumba gollidata. Min mi loppaaka e ɗum. A kambanii lan ka. On va voir qui. E yiye. On va voir qui est qui. Anda jokkan forcé no woodi. Eh, waɗi ni. Jokkan forcé no woodi. Nanan ko yan ko min. Problème alaa, ko min feeti ñasi, immi ari ko nodduɗo alaa ko ŋaame ɓaawo mon. Mais on va voir. Mo hollete ko moni Amadou Laliya, si Allah jaɓi. Allô? Oui. Karim jaaraama. Ko Madame Ba. Madame Ba, Binta. He, mi faalama yiide, ko urgent. Siɗa martan ari jooni jooni lan faalama yiide. Awa, kan tun mi abbi. Ari jooni, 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 jooni. Awa, hara neeɓaali de, lamar ɗon ko mi yaa tinno. Awa. Lan abbi ma, a taway lan, lan jooɗi ko tande. Awa, en jooni sene. Hara neeɓaali de, fii Alla nani. Ça va? Jaaja ma no ga? No ga, ar joɗɗa mi. Non, c'est bon, non, non, non. Ar joɗɗa mi noddam. fait, Karim, ko min noddu maa, naa jaaja. Woni? Min ni ko min noddu maa, naa jaaja. An noddaa lan min? Accu noddanaa lan jaaja maa, fii Alla. Ko min noddu maa. Fii Alla, Karim, an kadi. Fii Alla. Accanan. An hiɗa kirɗi ɗi. Accanan, fii Alla. Min kadi naa tewaare. Min koy fuu sawaɗaa lan. Fii Alla. Min faalaa noddanan jaaja maa, mi yiɗa mi yaha. Ko min noddu maa, naa jaajam. Ko mi noddiran maa ko jeejugol ma. Fii Alla, Karim. Accanan. Fii Alla. Hey. C'est que mi faalaaka problème, s'il te plaît. Laisse-moi tranquille. A faami? Je ne veux pas de problème. Actuellement, là où je suis, je vais avoir des solutions. Je ne vais pas avoir de problème. A faami? Hey, ma feri mon, a faami? Je ne veux pas de... Ko ɗum waɗi? S'il te plaît. Pour l'amour de Dieu, accanan. Si tu veux, tu vas dire pour l'amour de... Fii Alla accanan, Karim. Eh, Karim, naa tewaare waɗini lan. Fii Alla accanan. Accanan, fii Alla. Eh, est-ce que ɗa reeni lan? Lan suti ma. Est-ce que ɗa reeni lan? Lan suti ma. Anndi min naa Karim, min nete ko Zogbola. D'accord. Foo may muɗum. Accanan fii Alla. Min ko mi anndi ko Karim min neteɗa. Fii Alla accanan. Mi tuubanii ma fii Alla accanan. Anndi ko ɗum waɗi? Pour l'amour de Dieu. Fii Alla. S'il te plaît, s'il te plaît, s'il te plaît. Accitan fii Alla. Accitan, qu'est-ce qui ne va pas? Tu veux ma vie maintenant? Sors de ma vie, s'il te plaît, laisse-moi tranquille. Karim, eh, Karim, s'il te plaît. S'il te plaît, pour l'amour de Dieu, pour l'amour de tout ce que tu veux dans ta vie, pour l'amour de tes parents, laisse-moi tranquille, oublie-moi dans ta vie. Est-ce que c'est clair? Ok, si tu ne peux pas, moi je le peux. Karim, s'il te plaît. Karim, s'il te plaît. Eh, Karim, s'il te plaît. Qu'est-ce que tu m'as fait d'abord? Moi, je ne t'ai rien fait comme problème. Laisse-moi rentrer chez moi, s'il te plaît. Je ne veux aucun problème. Je ne veux que des solutions. Est-ce que c'est clair? Voilà. C'est que, hein, il a birdi birdi, non, non, figo, mi anndaa fii mun quoi. Laisse-moi rentrer chez moi, s'il te plaît, ma chère. Hein? Merci beaucoup. Porte-toi bien. Karim! Qu'est-ce que tu veux? Eh, Safi, qu'est-ce que tu veux? Laisse ça, s'il te plaît, Safi. Ko ɗum faalɗaa waɗde? Hein? Eh, Safi, s'il te plaît, toi aussi, ne fais pas ça. S'il te plaît, pour l'amour de Dieu. C'est bon, c'est bon. C'est bon, c'est bon, c'est bon. C'est bon, frère. C'est bon, c'est fini. Je te promets que c'est fini, ok? C'est bon, c'est bon. C'est bon. Alhamdulillah, ay min kadi la yaltude ɗa hannde ɗa yawde kan. Coïncidence njano min. Sinon, Ah, ça va, ça va. En yewtata ka suudu? Non, wona ɗo, c'est juste mi arno expliquangol ma ɗo goɗɗum joyeux quoi, juste. Tu yewten ka suudu ka? Non, ƴettata tan quoi. Ado mi expliquano ma, on part ensemble maintenant. Ok, bonata. Au fait, anndi, ñande goo mi arno ɗo mi expliquan ma dani feeran e junkun, min ma ça n'allait pas entre nous quoi. Donc, tu m'avais donné beaucoup de conseils là-bas. Mi ɗa siɗu junkun, jokka jon. Bon, j'ai tout fait, mais en fin de compte, junkun anndi debbo no mari politique lugguɗo. Kono no waɗan ma, o ƴettu piisuwal, o noddiri lan, o inni lan o kanko ko jaaja makko quoi, tu vois. Pour moi, way ko jaaja makko, y a aucun problème entre moi et sa sœur, min yehi quoi. Min mi tawi ko kanko jaka noddi mi téléphone. Bon, o ari ɗon excuse an, o eti, o eti, j'ai pas accepté. Et donc, jaka mo jogii laɓi, mi annda, ƴetti laɓi, bon, o wi o so tawi hawri mi acceptaali mo, yo men, o wartoto quoi, est-ce que tu vois? Donc, tawi j'avais pas le choix, mi tawi il faut que mi accepta. Ayi. Donc, c'est raison pour laquelle mi tawi mi expliquano ma, o eti an, bon, réconciliation waɗi, juste ko argol expliquano ma non quoi, ta ñande goo en fottudoy, inna mi waɗi, mi réconcilier makko, mi haalna e makko. Ok. Juste ça. Tout à fait. En fait, mi anndaa si tu te souviens, nde ñande, je t'avais dit de garder l'espoir, ou bien, hein? Hara kadi a jaɓaali yahugol koto ma sabu ɗum quoi. Faami, anndi on sait jamais la vie. Donc, ko mi woni de kon ɗo, añon ɗo, mo woni ko hakkunde mon. C'est-à-dire, o bonna innde makko quoi. No wawa si goɗɗo ari tawi neene gooto ɓe ano añe koto ma, mi ari min ni mi bonna hakkunde mon quoi. Anndi bete si ko amour marannoɗaa mo, amour mon on no wawi wonde ko bona quoi. Mais an ko passion maranɗaa on non quoi. Donc, toujours ko mi nata ma, quand même, ɓay comme tu t'es engagé dans le combat, donc, il faut aller jusqu'au bout quoi. A faami ka, donc ko mi nata ma toujours a gollira haqqil, a faami ka. Ko ɗum ɗon tumi mari ko mi nama, a gollira haqqil quoi, a gollira sagesse, parce que lan annduma, ok, tu es une personne quand même. Comme ça, maintenant, on va aller ensemble. Ok. Oui, kono waɗi? Ene, so a hawkii lan. Ɓe jam, Allah. Ne, a problème alaa. Awa, mi noddii ma nan. Si Allah jaɓi. Merci. Hee, jaja ɗum no maapinirande. Hiɗa anndi. Ɓayna to on ɗo Lalliya, o woni ɗo dow ɗo, kociraawo Karim on. Lalliya, Lalliya. Kociraawo Karim on, Faja. Karim. Karim gooto? Hii. Ah, hii, hii. Mi anndi mo. Jaay. Toni. Ñande min no maa ɗo lan arde ko Aysatu Leyga. Mi fottan ma e makko ko travaux. O darni lan. O nangi lan haalangol piiji coma cama. Wo min e Karim mi yiida, mi yaada. Wo Karim ko premier escalier woni. Min lan cinquième, lan doit jokkude wonɓe ɓen cinquième escalier. Wo si mi jaɓii, ko e men wondu. Allahu akbar, honno? Wo ko e men wondu mi sela Karim. He, Jaaji. Mi arti ko suudu ɗo, mi jooɗii, mi miijiti. Mi tawi o wayi ɗum ɗo waawataa wonde. Sela Karim, Karim no yiɗu ma, Karim no yiɗi lan, no yiɗani en. Jaaja, mi nodditi mo ɗo, men fotti. Mi haalani mo, min ni mo yo selan. Hey, jaka mi wattaano ɗum. O kambani lan, Jaaja. Wo ɓay mi anndaa mo, kanko ko nii Laliya o innetee. Kanko mi anndaa kanko e hombo wondi, grade ji makko ɗi no ɓuri hay letinanɓe ɓen. Jaaja, ɓay non ɗum ɗo hulɓinii lan. Mi arno mi tawi yo mi haalane de. Ɗo ko watta wo yo waɗan. Ɓay nii nii mi anndaa wo ko honɗum o marani lan ko nder ɓernde makko. Hay wondigal forcé alaa. Ka Jaaja ŋa yii ɗum. Yani kono mi deƴƴani. Nañi e dow lan muusude. Ko seke, si tawi hara ko aaden gooto on, si tawi de hara mi faawi. Ko kanko gooto on. Allahu akbar. Ñande goo. Acca hakke. Ko nder ma ɗum falama yewtugol seeɗa quoi, no woodi ko mi falama yewtugol. Acci ala. Ok. Depuis ko mi arti ka galle, de ka mi darni ka quartier ɗo, waɗi duuɓi dunti quoi. Bon, à chaque fois mi yiyete. Mais mi ronku heɓugol tan darnugol ma fiyo mo wolane ko mi faala. Hannde Allah waɗi en fotti ka faaɗi. Mi faala ya jonnan tan. Mi yewta ma ko mi faami quoi, a faami ne. Ko ɗum waɗi si mi dartani, ko So ɗa waawi haala hittinde ko ala ŋawji. Ok. Ka raɓɓinɗinangol ma accaaki kadi si haala kan ɗuuɗiri lan. Hara seytinaali, haray ko faale am mi holli. Ka raɓɓinɗinangol ma. Ɓay occasion on heɓike hannde ka mi yewte ko mi faala. Lan faala naɓidal hakkunde men. Naɓidal? Kono naɓidal on ɗum? Ok. Ko ɗum woni a faamaali ne, ko détail seeɗa faala. Mi faamaali fa. Ok. C'est que ko mi faala ma alangol, ko a okkan tan fii en yaltidu enen ɗiɗo. Yaltide enen ɗiɗo. Si tawi hara mi faami, a faala enen ɗiɗo ye wondu. Exactement. C'est ce que je veux te dire. Peut-être no gasa, hay sa anndaa lan, hara ɗa woyla yiide ma nani innde an. Waɗi ni toon, fii Alla, ɗa anndi ko mi hombo? Mi anndaa ko a hombo. Mais la yiya ma quand même. Debbo no jiiɓa mo ni. Min o dariiɗo yeeso ma, mi fanɗi, mi janɗi, mi kaani, mi laba. Min o dariiɗo yeeso ma, min ko mi jombaaɗo goɗɗo nan. Mais min mi darniraali ma ɗo fii, déjà miɗo anndi ko a jombaaɗo, mais c'est que ko faamata. Sabbolan, sabbolan. E Alla, abbolan mi yetta hunduko, abbolan mi yaala, fii Alla. Abbolan mi yaala. Hanna ma on e juutude, laakara ma e ɓadaade, ñande kala ñande darnutuɗaa lan. Si mi feerindirii ma taw, pettaala mi laaw pos mi feerindiri ma. A majjaninotiɗaa non, ta ɗum wattani hammaaya, min ko mi jombaaɗo. A faami, si ɗa faalaa juuɓe ko kelondira e mum, yaa ka baarji, mi haalana ma, ɗum no mettan ma on no. Accu tan fiyam. Ko non woniri? Ko non tigiri woniri. Non hunduko maa kon fanga bude. Si tawi de hara min Binta mi ombitaaka. Si Alla jaɓi, mi yiida inspecteur. Ko fii honno mi donkinanay mo ɗum ɗoo kos? Haray a walli. Haray a walli. Sabu on hoolinkini ko quartier ɗoo. Si a nanii mo kamba mo inna, min Laliya, min mi anndaa honno e on, o tippu ko Siidi Jaaja. Accir non, mi hollay mo e ngal ɗoo, ko honɗum inni lan debbo. Si a yii on ƴamu ƴamun no kambana ɗoo yimɓe, o tippu ko Siidi Jaaja, sinaa ɗum o feetaa sakkona, o haangaaka sakkona o kambana ɗoo yimɓe. Mi anndaa ko non fii. Inspecteur. Oui. Na laatu. Marche de. Seeɗa. Bon, ko mi lulani on. Hinaa ɗiɗi, hinaa tati, sinaa fii jeune jo woni ka quartier ɗoo. Bandiiru an. C'est que si mi, ko min non bandiiru wo, haray mi hattinaali. Alaa mo anndaa fii makko, naa mo ko baɓɓe, naa mawɓe, naa payɗum. O jokki lan yo miñi makko men jaatondira. Copinage hakkunde mon. Hii, keleyaagal. On faami? Mi faami. Min non, tigi tigi ko mi jombaaɗo. Ɗum ɗon fof o wallini to. O inni miñan an wo si on ɗon, si kanko on ɗon si ɓe yaltidaali, wo ko hiimo, wo ko hiimo, o waray mo. Miñan ma jiwo ka gorko? Jiwo. Respecté. Ko jiwo. Wo ko hiimo, wo ko hiimo, o waray mo. Anndirton non ɗum bandiiru ɗon. Hay mawɓe fotti e mayru. Mawɓe ɓe accanay mo laawol ngol. Jooni manki ko accanaaɗo. Donc hay mawɗo o accanta? Ko min ni, on nanaali ko min ni o, ko so fotti e mawɓe ɓe selanay mo. Ok. Haray ko walita. Ko quartier ɗo woni? Ko ka, hey, ko binde ka julirde ley ɗo hoɗi. Golle makko fus mi anndaa, so on fondi e makko, gite makko ɗe annde kay ka yaaro, ɗe wojji. Fus on faama. Hiɗa waawi lan jonnude innde makko ka? Mi anndaa o si ko Amadou Laliya, kaa ko Mamadou Laliya, mi anndaa. Amadou Laliya. Ko ɗum ngo mi sikki. Ok, ɓurti moƴƴude. Est-ce que a faamde? Huunde fus waawataa gasude ka pays ɗo. Est-ce que a faami? Mi ronka renseignaade fii mum. Est-ce que a faami? Leydi ko laamandu. Quiconque Mi hollay mo ko honto doit wonde. Est-ce que a faami? Min inspecteur Diallo criminel, ko fii ɗum men woni. Gonɗi ɗi hulɗaa ɗin, ɗi wulluɗaa ɗin, min fittante. J'aime la paix en Guinée. J'aime mon pays, j'aime le dirigeant du pays. Est-ce que a faamu de? Faami. Donc, wota ɗum aanene. Si mi maayaali, o maayaali. Parce que goɗɗo ko l'homme propose, Dieu dispose. Est-ce que a faamu de? Min ka terrain. Inspecteur, ella la. Haray ɗo miɗo hoolori on. Ko walluɗon la woo kisan kisan non kadi haray. Haray no moƴƴi ɓay on tiwata ufagol nder ɗo fii fannu wooturu. Menen ko ɗum men wonani. Est-ce que a faami? Ko men yarani ka école, ko fii yo men anndu ko honnu. Ɓay mi gayni étude an on, ka l'armée mi suɓi. Est-ce que a faami? Mi wonaa ka l'armée fii waɗugol ko bandiyaagal. Ko fii sauveugol pays an on. Diallo criminel sauvete. A faami? Mi faami. Ƴettu adresse on fof winnda jonna lan papier on. Adresse, acca e an. Ewa, si yawdi. Faami? Mi faami. Jooni, donc, jooni, inspecteur. Ok, problème alaa. Jooni on ara e janngo kiikiiɗe mi jonna on kayɗiri ndin. Hara mi gayni renseignement makko on fof. Si Alla jaɓi non. Ok. Si Alla jaɓi. Donc, ta ɗum ɗo mappine, nan? Ewa. Ha? Leydi ndin ko laamaandi, goɗɗo watta ɗo ko faalaa. Eh, inspecteur, hara miɗo hoolori on. Ɗum ɗo wota mappine. Hara miɗo hoolori on. L'armée, c'est pas la moi. L'armée, c'est un respect. Le chef a tout a raison. Ok? Awa, inspecteur. Hara on jaaraama, mi yettike buy, nani? Ok. On jaaraama buy. Etta si inspecteur wallayno la tun. Min yewneno gooto heɓa ko men foofa. Hara on ti barki. On ti susta hay ɓemminaade. Hara ngi bandiri maɓɓe ko. Ɗum no metti. Wona ka ma hara susta hay foofu. Ɓe gongo men tawi ga. Ka nder suudu an ɗo? Eh. Petit. Petit, men artu mo fuɗɗi daraade giri ñalla daro. Ɓe ko ɗum waɗi? Ah, ko miñan an, kari, kari. Ko miñan ma kari. Justement, mi haalanii ma ñande, c'est risquant. Golle ɗe jokkuɗen ɗe, c'est risquant. O golle ɗo ɓe sonnaaki e famille. Y a pas de la famille. pas d'amis, ni personne. Sa waɗay neɗɗo golle ko an tun. Nous voyons partout dans le monde comment ça marche. Kono grand ɗo alaa faamu. Ok, mi faami ko faalɗon wolde ko, mi faami, mi faami. Kun paykun ɗon, non, kun paykun ɗon, t'inquiète pas. Ko paykun ko miñan an, o jannga e woni ko jannde makko o jokki ɗo. Oui, mais justement, il faut trouver quelque part où l'amener. Ka on sikkiti wonde ma o faamuno affaire on e ñande. Na sikkiti, n'a rien compris. Absolument rien. Qu'il comprenne ou pas, nous, on ne veut personne ici. S'il n'y a que nous trois, ok. Dans le cas contraire, nous, nous cherchons. Grand. Mi hollay mo. Ko mi kotoo makko, hari mi anndi piiji buy so jani. Wonaa kanko yiɗi, kanko tun yiɗi ko foti ka aduna ɗoo. Ok. Kadi mo waɗi ko makko. A woni lan ko yiɗani hoore makko, wonaa ɗum o yiɗani. Mo yiɗani hoore makko, jooni o yiɗana Allah. Koto. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anndi o feeti. Koto. Koto ko honɗun jokkuɗaa ɗoo? Jonta lekki an kin. Koto ko honɗun ɗaa waɗde ɗoo? Jonta lekki an kin. Ko honɗun jokkuɗaa ɗoo koto? Jonta lekki an kin. E koto ko honɗun jokkuɗaa ɗoo? Reprends-toi koto, waɗu doye ma. Eh. Min ma yonta lekki. Koto, s'il te plaît, waɗu doye ma an kadi. Yalla koto. Eh, qu'est-ce qui ne va pas? Eh, koto, jaka waddino yargol beere min mi anndaa. Yonta lekki an kin. Lekki ma on ɗum koto, qu'est-ce qui ne va pas? Yonta lekki an kin. Qu'est-ce qui ne va pas koto? Eh. Eh, koto. Koto, ko honɗun ɗaa waɗde? Min mi affaire mo. Eh, qu'est-ce que, eh, koto, ko honɗun ɗaa waɗde? Min mi affaire mo. Ko honɗun ɗaa waɗde, koto? Rentina. Mi alano ma anndaa ko moni Amadou Radiya ka. Awa annde lan annde. Trettiyagal mon ngal min mi ƴettata. Fii ma lanni annde. Faamude. Hein? Hein? Faamude. Ko ɗum faamu? A waaway fermaade. Hein? Aw, a sika. Traite-moi ici. Traite-toi, immo koy. Oui, amène-toi ici. Oui. Calme-toi. Criminel est venu ici. Hé, attends. Attends, je te dis. Hé, attends. Je me nomme Diallo Criminel. L'armée, c'est pas l'armoire. L'armée, c'est un respect. Le chef a tout à raison. Ok. Aduna lekki an kin. Écoute. Tu as eu les armes ? Tu as eu les armes ? Pourquoi ça ? Mon commandant. Imbécile. Le petit là, c'est un traître. Hein ? Hein ? Tu es traître. Convoyons. Le petit là, c'est un traître. Convoyons. Ah. Maintenant, qu'est-ce qu'on fait ? Gendarme. Tu vas voir. Eh, dari, eh. A sikka a jeyaaka. Awa, a woni juuɗe inspecteur Diallo Criminel. Traître tun. Fay kun ko traître jeyaaka. Ko traître jo. Ina wala ɗiɗo ko traître jo. Ha? Min e o ko men neene gooto, kono naa ko ilani hoore makko, ko ilani. Voilà, voilà, voilà. Oui, o goɗɗo no fella ɗo jooni kipe. Donc ko yo on addu ambulance, naɓa mo ka laptan taw maayi. Mais lawnan. Ok. Karim. Karim. Safi, a yarta kadi? Ee, Safi, Safi, ka aani non, Safi, Safi. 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 Ee, ko mi aani. Safi, neene. Neene gooto am on, Safi. Ee, Safi. Ee. Eppa mi aani. Eppa mi maaki. Safi wowlataa, hinƴataa, foofataa, yarataa, ɲaamataa. Ee Safi. Eppa mi aani, Safi. Ee Safi aani ndiinan. Woy, neene gooto am non. Ee Safi. Ee Safi. Safi de ko waɗɗa kadi. Ee Safi, a aani ndiinan hannde. Safi. Safi.